Dzień dobry Państwu, witamy serdecznie w Planecie 11, która znajduje się obecnie tymczasowo w hali Urania, ale tylko przez około 3 lata najbliższe, więc bądźmy dobrej myśli. Natomiast póki co jesteśmy tutaj, czyli w hali, jak Państwo już się może rozejrzeli, jest to taka sala konferencyjna, z której możemy korzystać i z której korzystamy. Więc bardzo się cieszymy, że dzisiaj akurat takie wydarzenie, no, może trochę inne, nietypowe, jak na krótką historię Planety 11 w tym miejscu, bo tu jesteśmy od 3 kwietnia dokładnie. Pierwszy raz będziemy mieli takie wydarzenie, które będzie miało w sobie elementy muzyczne, będzie muzyka, będą tańce i nie tylko, więc dużo naprawdę atrakcji przed nami. Duch Irlandii, tak nazywa się to wydarzenie. Tutaj ja muszę chyba jednak przedstawić, nie uzgadnialiśmy tego, co ja będę mówił, ja sam nie wiem, co ja będę mówił, bo ja improwizuję trochę, ale Tref chyba się nie obrazi, jeżeli go przedstawię i poproszę o gromkie oklaski, bo tutaj jest chwilę. Nawet jakaś muzyka poleciała, nikt tego nie przewidział, ale tym lepiej, im więcej się dzieje niespodziewanych rzeczy, tym jest ciekawiej. Tref po raz drugi z rzędu, drugi rok wspólnie z nami organizuje wydarzenie promujące kulturę brytyjską. Duch Irlandii, tak jak wspomniałem, tak się nazywa dzisiejsze wydarzenie kulturalno-edukacyjne. Będzie, tak jak wspomniałem, trochę muzyki, trochę śpiewu, trochę tańca i myślę, że w takim razie pierwszy element, pierwsze wydarzenie, pierwszy show dzisiejszego popołudnia to właśnie będzie taniec. Zaczniemy od tańca irlandzkiego w wykonaniu grupy z Pałacu Młodzieży pod kierownictwem Magdaleny Faszcze. Zapraszamy! Witam Państwa bardzo serdecznie. Mamy zaplanowany pokaz tańca stepowanego. A buty do stepu wymagają podłogi innej niż wykładzina. W związku z tym zrobimy taki eksperyment. Poproszę Państwa, żebyście skierowali się w kierunku drzwi, ale otworzę je szeroko, a moje tancerki zaryzykują i zatańczą na betonie. Na deszcz idziemy? Tak. Co tu się...
tylko teraz mniej. Już w środku. Tak. Chociaż to na zewnątrz było bardzo rzeźko, fajnie, przyjemnie. Okej. Po tym bloku poetyckim. Oddajemy głos wspaniałym studentom Trewa. Thank you, ladies and gentlemen. Who will now give us a little talk about Irish poetry, so we know something about what's going to happen today. Yeah, well, I'm just going to press the button so you can stand it. Okay. Więc pan Trevor będzie mi przewijał slajdy, kiedy ja będę gadał, więc może zacznijmy. If you could. No. Choć uważa się, że Irlandia ma ponad 2000-letnią tradycję mitologii i ustnego opowiadania historii, irlandzka literatura pojawiła się w okresie tzw. późnej starożytności. Około XVII wieku naszej ery, choć istnieją dowody na wcześniejszą kulturę piśmierniczą już w wieku IV. Posługują się tak zwanym alfabetem Ogar. Najwcześniejsza irlandzka literatura była w rzeczywistości pisana po łacinie i we wczesnym języku irlandzkim przez mnichów. W ciągu kolejnych stuleci Irlandczycy stali się jedną z pierwszych kultur Europy Zachodniej, która stworzyła pełną literacką formę języka potocznego, zawierającą zapożyczenia z takich języków jak grecki czy łaciński. Od VII wieku istnieją przykłady literatury pisanej przez mnichów, obejmujące teksty religijne, mitologię i poezję. To właśnie dziedzictwo tego okresu będziemy dziś odkrywać poprzez nasz wstęp poezji i muzyki irlandzkiej. Next slide, please. Wczesna literatura irlandzka była w dużej mierze pisana w języku irlandzkim, który znacznie różni się od angielskiego. Jednak zwiększony kontakt z kulturą anglo-normańską i kolonizacyjną kolonizacja przez Anglików doprowadziły do szerszego użycia języka angielskiego, co nasiliło się w wieku XVII. Status prawny języka irlandzkiego uległ pogorszeniu, a język zaczął zanikać. Czego, będąc używanym jedynie w określonych regionach, co było typowe również dla innych języków celtyckich, takich jak kornijski, szkocki, galicki i walijski. Z tego powodu język angielski stał się coraz silniejszą siłą w literaturze irlandzkiej, a wiele dawnych opowieści, wierszy i pieśni zaczęło tłumaczyć się na angielski. Nic dziwnego, że wiele tematów wcześniejszej literatury irlandzkiej przeniknęło do nowej literatury anglojęzycznej. Tak samo. Choć opowieści o celtyckich bohaterach i poezja miłosna są mocnymi elementami literatury irlandzkiej, należy pamiętać, że często szły one w parze z tradycją ustną wędrownych muzyków i poetów.
przemierzających kraj, często występujących i uczących. Niektóre z utworów poetyckich, które dziś usłyszymy, wywodzą się z tych właśnie tradycji i słychać w nich znajome motywy. Należą do nich wojna, migracja, a także mitologia i sprawy codzienne, jak miłość. Next slide. That was the next slide. Oh, sorry. Choć opowieści o celtyckich poetach, bohaterach i poezja miłosna są mocnymi elementami literatury irlandzkiej, należy pamiętać, że często szły one w parze z tradycją ustną, to już chyba czytałem. No. Szczególnie warte uwagi w naszym dzisiejszym repertuarze są utwory poety z przełomu XIX i XX wieku, William Butler Yeats. To jest ważna postać tak zwanego celtyckiego odrodzenia, czyli końca XIX i początku XX wieku. Ten ruch literacki przynosi wzmożone zainteresowanie dawnymi gaelickimi motywami i wykorzystania obrazów z irlandzkich legend o bohaterach, takich jak Cuchulainn, wojownikach Fianna, kulturze wróżek i istotach magicznych. Część odrodzenia była związana z narastającym irlandzkim nacjonalizmem i reakcją na brytyjski kolonializm. Łączyła się również z próbami odrodzenia języka irlandzkiego, sportów gaelickich i bardziej rdzennego pojęcia kultury irlandzkiej. Miała także powiązania z walką o autonomię oraz zbrojny opór wobec brytyjskiego panowania. Niektóre z tych wątków odnajdziemy w pieśniach naszego dzisiejszego programu. Rozpoczynamy utworem Zombie z 1994 roku, napisanym przez Doloresa O'Riordan z zespołu rockowego The Cranberries. Piosenka ta stanowi krytykę zbrojnej walki irlandzkich nacjonalistów i sił lojalnych wobec rządu brytyjskiego w ostatnich 30 latach XX wieku, zwanych jako kłopoty, The Troubles. O'Riordan odrzuca przemoc i cierpienie niewinnych ludzi, zwłaszcza dzieci, jako część swojej wizji irlandzkości. Łączy to z wcześniejszymi wydarzeniami, takich jak powstanie wielkanocne z 1916 roku, kiedy to irlandzcy nacjonaliści podjęli próbę zbrojnego powstania przeciwko Brytyjczykom, brutalnie stłumionego. Stało się ono ważnym elementem historii irlandzkiego republikanizmu. Scena przynosi się teraz do wiersza Yeatsa Kołysanka, The Cradle Song, oddającego wiktoriańską sentymentalność XIX-wiecznej poezji. Rodzic wyraża miłość do dziecka, ale przyznaje się, że będzie ci brakować, gdy odejdziesz, być może wskazując na cień emigracji, który łączy się z literaturą irlandzką do XIX wieku. Następnie słyszymy pieśń miłosną Yeatsa Sally Gardens. Romantyczną opowieść o utraconej miłości, temat ten kontynuowany jest w Narglan Road Patricka Kavanaga. Kavanagh był ważną postacią literatury irlandzkiej XX wieku, a ten wiersz został później zaadaptowany do tradycyjnej melodii The Dawning of the Day, stając się słynną piosenką zespołu The Dubliners, a później artystów takich jak Billy Joel, Van Morrison, pochodzący z Irlandii Północnej, czy Sinead O'Connor. Jednak dziś przedstawimy go w wersji bez śpiewu. Ważnym motywem irlandzkiej poezji jest migracja. Podczas Wielkiego Głodu spowodowanego klęską ziemniaczaną w latach 40. XIX wieku i słabą reakcją rządu brytyjskiego. Kiedy zmarło co najmniej 800 000 osób, co najmniej 500 000 wyemigrowało do takich miejsc jak Wielka Brytania i przede wszystkim Ameryka. Trend emigracyjny utrzymał się przez cały XIX i XX wiek, a liczba ludności Irlandii drastycznie spadła, zaczynając się odbudowywać dopiero w ostatnich latach. Wiersz Evan Boland z 1998 roku pod tytułem Utracona ziemia, The Lost Land, zastawia macierzyństwo, irlandzką tożsamość i utratę dzieci poprzez migrację. Kwestia tożsamości irlandzkiej pojawiła się również w wierszu Seamusa Haneya z 1966 roku pod tytułem Kopanie, Digging, w którym przyszły laureat Nagrody Nobla rozważa ważne miejsce Irlandczyka jako pisarza i poety w zestawieniu z tradycyjną rolą ojca i dziadka jako rolników uprawiających ziemniaki na wsi.
Wielki głód łączy wiele wątków irlandzkiej poezji, pojawia się ponownie w piosence Tomiego Makema z 1967 roku, 4 zielone pola, po angielsku 4 Green Leaves, w której Maken używa dawnego obrazu Irlandii jako matki opłakującej stratę swoich synów, walczących o ojczyznę na tle wielkiego głodu i wydarzeń nowożytnych, i w nawiasie 4 zielone pola symbolizują 4 prowincje Irlandii, z których 4, Ulster, w większości nadal należy do Wielkiej Brytanii. Taka ciekawostka. Widzimy tu paralele z innymi współczesnymi konfliktami. Staruszka w pieśni to tradycyjna personifikacja Irlandii. Słowa wypowiadane przez kobietę w pieśni Makema pochodzą bezpośrednio z dramatu Kathleen i Hooligan, wcześniejszej sztuki Yeatsa, i do Yeatsa powracamy w fragmencie jego wiersza Wielkanoc 1916, Easter 1916. W powstaniu, które dziś początkowo zakończone niepowodzeniem, zaczepiło ideę dalszej walki. Yeats posługuje się obrazem krwawej ofiary, nazywając ją strasznym pięknem. Następnie usłyszymy utwór Charlesa O'Neilla, The Foggy Dew, wiersz osadzony w tradycyjnej melodii, opłakujący poległych w powstaniu i porównujących ich do legendarnych wojowników Jana ze starożytnego epoku. Mitologia i folklor nadal są znane. Gdy Yeats ponownie wykorzystuje dawne wierzenia ludowe o wróżkach porywających dzieci do baśniowego świata w wierszu Porwane dziecko, The Stolen Child, motywie powszechnych w folklorze celtyckim i literaturze angielskiej. Wieczór kończymy, gdy nasze śniące dziecko wstanie ze snu i odchodzi do nas, udając się na wieczną, samotną wyspę Innisfree. Od nas odchodzi, przepraszam. Niczym porwane dziecko zebrane z cierpiącego świata. Poeta, znów nic, pragnie uciec od napięć i trudów współczesnego niskiego życia i znaleźć spokój w naturze. Dziękuję za wysłuchanie.
The angels are stooping above your beds. They weary of trooping with the whimpering dead. God's laughing in heaven to see you so good. The sailing seven are gay with his mood. I sigh that I kiss you, for I must own that I shall miss you when you have grown. It was down by the Sally Gardens my love and I did meet. She passed the Sally Gardens on little snow-white feet. She bid me take life easy as the leaves grow up on the trees. But I was young and foolish, and with her did not agree. In a field by the river, my love I did stand, and on my leaning shoulder she placed her snow-white hand. She bid me take life easy as the grass grows on the weirs. But I was young and foolish, and now I'm full of tears. On Raglan Road on an autumn day, I met her first and knew that her dark hair would weave a snare that I might one day brew. Saw the danger. I saw the danger, yet I walked along the enchanted way, and I said, let grief be a fallen leaf at the dawning of the day. On Grafton Street in November, we tripped lightly along the ledge of the deep ravine where can be seen the worth of passion's pledge. The Queen of Hearts still making tarts, and I not making hay. Oh, I loved too much, and by such and such is happiness thrown away. I gave her gifts of the mind. I gave her the secret sign that's known to the artists who have known the true God of sound and stone and word and tint. I did not stint, for I gave her poems to say, with her own name there, and her own dark hair like clouds over fields of May. On a quiet street where old ghosts meet, I see her walking now, away from me. So hurriedly my reason must allow that I had wooed, not as I should, a creature made of clay. When the angel woos, the clay he'd lose his wings at the dawn of day. I have 2 daughters. They are all I ever wanted from the earth. Or almost all. I also wanted 1 piece of ground, 1 city trapped by hills, 1 urban river so I could say mine, my own, and mean it. Now they are grown up and far away, and memory itself has become an immigrant, wandering in a place where love resembles itself as a landscape, where the hills are the colors of a child's eyes, where my children are distances, horizons. At night, on the edge of sleep, I can see the shore of Dublin Bay, its rocky sweep and its granite pier. Is this, I say, how they must have seen it, picking out on the mailboat at twilight, shadows falling on everything they had to leave and would love forever. And then I imagine myself at the landward rail of that boat, searching for the last sight of a hand.
I see myself on the other world side of that water, the darkness coming in fast, saying all the names I know for a lost land. Ireland, absence, daughter. Between my finger and my thumb, the squat pen rests, snug as a gun. Under my window, a clean rasping sound when the spade sinks into gravelly ground. My father digging. I look down till his straining rump among the flower beds bends low, stooping in rhythm through potato drills where he was digging. The coarse boot nestled on the lug, the shaft against the inside knee was levered firmly. He rooted old tall tops, buried the bright edge deep, to scatter new potatoes that we picked, laving their cool hardness in our hands. By God, the old man could handle a spade, just like his old man. My grandfather cut more turf in a day than any other man on Tony's bog. Once I carried him milk in a bottle corked sloppily with paper. He straightened up to drink it, then fell to right away, nicking and slicing neatly, heaving sods over his shoulder, going down and down for the good turf, digging. The cold smell of potato mold, the squelching slap of soggy peat, the cart cuts of an edge to living roots awaken in my head. But I've no spade to follow men like them. Between my finger and my thumb, the squat pen rests. I'll dig with it. What did I have? Said the fine old woman. What did I have? This proud old woman did say, I had 4 green fields. Each one was a jewel, but strangers came and tried to take them from me. I had 5 strong sons. They fought to save my jewels. They fought and died, and that was my grief, said she. Long time ago, said the fine old woman. Long time ago, this proud old woman did say, there was war and death, plundering and pillage, my children starved by mountain, valley, and sea, and their wailing cries, they shook the very heavens. My 4 green fields, brown red with their blood, said she. Що в мене було, сказала гожа стара жінка. Що в мене було, ця горда стара жінка сказала. В мене були 4 зелені поля, кожна як самоцвіт. Але чужинці прийшли і спробували забрати їх в мене. В мене були гожі сильні сини. Вони боролися, щоб рятувати моє самоцвіте. Вони боролися і померли, і це було моє горе, сказала вона. Давним-давно, сказала гожа стара жінка. Давним-давно, ця горда стара жінка сказала. Була війна і смерть, плюндрування і розбій. Мої діти голодували при горах, долинах і морі. Їхній
злуснув самі небеса. Мої 4 зелені поля стекли їхньою кров'ю, сказала вона. Що в мене є тепер, сказала Божа стара жінка. Що в мене є тепер, ця горда стара жінка сказала. В мене є 4 зелені поля, одне з них в путах, в руках чужинця, які в мене це поле забрали. What have I now? Said the fine old woman. What have I now? This proud old woman did say, I have 4 green fields, one of them's in bondage, in strangers' hands, that try to take it from me. But my sons have sons, as brave as were their fathers. My 4th green field will bloom once again, said she. Але в моїх синів є сини, такі ж відважні, як і їхні батьки. Моє 4-те поле знову зацвіте, сказала вона. I have met them at close of day, common with vivid faces, from counter or desk among grey 18th century houses. I have passed with a nod of the head, or polite meaningless words. I have lingered a while and said polite meaningless words, and thought before I had done of a mocking tale or a jibe, to please a companion, around the fire the clap. Being certain that they and I but lived where motley is worn. All changed utterly. A terrible beauty is born.
For I parted then with valiant men whom I never shall see more. But to and from in dreams I go, and I kneel and I pray for you. For slavery's land, glorious where dips the rocky highland of Sluvy in the lake. There lies a leafy island, where flapping herons where the drowsy water rests. There we've hid our fairy vats, full of berries and of the reddest stolen cherries. Come away, O human child, to the waters and the wild, with a fairy hand in hand, for the words more full of weeping than you can understand. when the wave of moonlight glosses the dim grey sands will black. Far off, by furthest roses we footed all the night, weaving on the lenses moving hands, and mingling lenses till the moon was taken flight. To and fro we leap, and chase with frothy bubbles, when the world is full of troubles and anxiousness. Come away, O human child, to the waters and the wild, with a fairy hand in hand, for the words were full of weeping, and you can understand. Where the wandering water gushes from the hills above Planeta, in pools among the rushes, that scarce could bathe a star. We seek for slumbering trout, and whispering in their ears, give them unquiet dreams, leaning softly out from fairs that drop their tears over the young streams. Come away, O human child, to the waters and the wild, with a fairy hand in hand, for the words more full of weeping than you can understand. away with us we go, the son of God. He hear no more alone on the cars or warm hillside, or the cattle on the hop sing peace into his breast, or see the brown eyes ball round and round the old ages. For he comes, the human child, to the waters and the wild, with a fairy hand in hand, for the words more full of weeping than he can understand. Well, I'll rise and go now and go to Innisfree, a small cabin builder playing waffles made. 9 beaners will I have there, and a hive for honey. Live alone in a bee loud glade. And I'll have some peace there, for peace comes dripping slow, dripping from the veils of the morning to where the cricket sings. There, midnights are a glimmer and noon's a purple glow, and evenings full of the linnet's wings. I will rise and go now, for always, night and day, I hear lake water lapping with low sounds by the shore. Whether I'm on the roadway or the pavement's gray, I hear it in a deep, hard score.
guys. Raz, dwa, trzy. Thank you very much, guys. I shall hand these out while I remember. So, Hanna Tarnowska and Maciek, that's first. I didn't recognize you there. And Igor is supposed to be Susanna Pitura and Jakub Bogdan, who translated the presentation himself. Susanna Matuszewska and Larissa, who also translated part of it herself, and Marcelina. I think the dancers are coming. Powiedz tylko, to studenci filologii angielskiej. Katedra filologii oraz filologii angielskiej w zakresie nauczania. O właśnie. Mamy obydwu studentów. Tak, żeby to wybrzmiało, żeby było jasne. Więc dziękuję bardzo studentom Uniwersytetu Warmińsko-Mazurskiego za ten występ, a teraz chyba szykuje się nam odrobina tańca. Dobrze się Państwu bawią na razie? Co za gromkie okrzyki, co za euforia. Utrzymajmy ten stan na taniec i zapraszamy. Ola, Kornelia, Gabriela i Julka. Bardzo dziękuję bardzo. Dziękuję bardzo. Oddajemy głos zespołowi. Just before we start, I forgot somebody else who got a
good. Tell me mom. Tell me mum. Yep, okay. Okay, let's start. If you want to dance, you can. Wielkie brawa, wielkie dzięki. Magdalena Paszcza i zespół z Pałacu Młodzieży. A tutaj słyszeliśmy nawet tyle chwil umie śpiewać i się zaprezentował przed nami. I zespół Projekt. Nie wiem, czy ta nazwa poszła dzisiaj już, czy była powiedziana, czy nie, ale zespół Projekt, tak? Dobrze mówię. I tyle chwil. 26 czerwca widzimy się na dnie. 26 czerwca. Święto muzyki, dziękujemy. The next tune is a type of a tune called a reel. W całym mieście będą koncerty. Będą koncerty, będzie zespół. Tak, 26 czerwca Święto Muzyka, teraz też chcę coś powiedzieć. W ogóle powiem Państwu, że jest chyba lepiej niż się spodziewałem. No. Tak się dużo dzieje, muza jest fajna. The next tune is called Cooley's Reel. And a reel is a type of particular rhythm and a dance, and this was written by a guy called Cooley. Hence Cooley's Reel.